Хөрмәтле тамашачылар, һеҙҙең хаттарығыҙ буйынса әҙерләнгән музыкаль ҡотлауҙар программаһын тәҡдим итәбеҙ. Һәм ҡотлау сәләмен тыңларға зәңгәр экрандар янына Мораҡ ауылында йәшәүсе Эльвира Сәғит ҡыҙы Ишдәүләтованы саҡырабыҙ. Ҡәҙерле тормош иптәшем, әсәйебеҙҙе, өләсәйебеҙҙе, Ишдәүләтова Эльвира Сәғит ҡыҙын күркәм байрамы тыуған көнө менән ҡотлайбыҙ. Күҙ нурҙарын түгеп күңел биреп, төн йоҡламай ҡарап үттерҙең. Хәҙер һинең ғәзиз балаларың шатлыҡ ҡыуаныстар килтерһен. Сау сәстәрең араһында мин ағартҡан сәс тә бар. Һинһеҙ әсәй тормош йәмһеҙ, һинһеҙ әсәй донъя тар. Оҙон ғүмер һаулыҡ бирһен Хоҙай, баш эйәмен һинең алдыңда. Изгелегең өсөн мең-мең рәхмәт, ҡояш ҡына көлһөн ғүмер таңында. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшең Радик, ҡыҙҙарың Алсыу, Альбина, кейәүең Рүстәм, ейәндәрең Камила, Аделия, Денислам һәм Тимур. Көтә көндә әсәй балаларын, ныҡыт һалып, өҙөлөп, һағынып. Көткәнеңде белеп, ваҡыт табып, беҙ ҡайтабыҙ һиңә ашҡынып. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Изге доғаларын уҡып, әсәй аҡ теләктәр теләп оҙата. Иҫән генә бер үк йөрөгөҙһөҙ тейеп, беҙҙең өсөн һәр саҡ ут йота. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың
изгелеген күреп яшә